tere mehed! Täna räägime veel toitumisest. Ja kuna see on minu jaoks oluline teema, siis ma tahaksin veel välja tuua mõned põhjused, miks mina olen taimetoitleja. Nimelt, kui te vaatate ringi, siis kus kõik ilusad tšikid on jäänud? Kõik ilusad tüdrukud on hakanud veganiteks. Ja nemad juba teavad, kuidas enda ilusa välimuse eest hoolitseda. Ja kui sa tahad tüdrukutega leida huvitavat teemat, millest rääkida, siis räägid näiteks uuest vegan piimast või räägid vegan juustust või majoneesist, sest kõik ilusad tüdrukud on äkki hakanud veganiteks. Ja mul piisab sellest, et ma teen näiteks mõne tüdrukuga koos süüa. Ja kuna ma niikuinii kasutan kõiki taimetoidu komponente, siis neile see sobib ideaalselt. Teiseks, kuna ma tegelen massaažiga ja teen inimestele massaaži, siis ma näen väga erinevaid naha kvaliteete inimestel. Ja nahk räägib väga palju inimese tervise kohta, sest nahk on toiduahelas viimane organ, mis on selle püramiidi siis all. Ja see on kõige suurem organ ja ta saab toiduahelas kõige viimasena toitaineid kätte. Ja seetõttu nahk näitab väga selgelt, kas inimesel on toitumine korras, kas tal on piisavalt toitaineid ja kui ilus see nahk on. Ja teate, kõige ilusam nahk arvati ära, kellel on veganitel. Vegan naistel olelemata east, kui sa vaatad nende nahka, siis see on nagu selline kergelt nagu selline sillerdav või pärsmutter. Ta on siuke nagu, ta on alati sile ja seal ei ole kortse sees, tal ei ole mingisuguseid. Ühesõnaga, mina eelistan pakkuda massaaži just vegan inimestele, sest neil on väga ilus nahk. Meeste puhul väga huvitav fakt, mida on teadlased ka uurinud. Taimetoitumine soodustab seksuaalsust. Ehk mehed peavad kauem voodis vastu. Neil on suurem erotus, suurem pidamine, suurem libido. Selle kohta on väga huvitav uuring tehtud ja räägitakse sellest filmist The Game Changer, mille kohta ma võin pärast ka panna lingi siia oma gruppi, et te saaksite seda ka vaadata. Palju kasulikku infot. Lisaks sellele taimetoitumine mõjutab ka sinu elu kvaliteet. Sest nii kummaline, kui see ka ei ole, oled sa tähele pannud, et peale lõunasööki, kui sa oled söönud korralikult käntsaka liha või ajanud omale hakli ja kastet näost sisse, sa tahaksid magada. Tahaksid teha mingi lõunauinaku, ajada leiba luusse või hoopis lihaluusse. Ehk et su keha väsib. Nüüd ma küsin, miks see nii on? Väga õige. Kehal kulub liha seedimisele väga palju, väga suur hulk energiat. Ehk kui liha ära sööd, tekib algul energiakriis, sest keha peab väga palju palustama selleks, et see liha ära seedida. Ja sealt siis see energia nii-öelda tagasi saada. Teadlased on tõestanud, et 80% energiast, mis sa saad lihast, läheb selle seedimise peale. Nii et tee lihtne matemaatika, kui palju sa siis sellest nii-öelda kasumitegurit saad. Ja see mõjutab sinu üleüldist energiataset, sest alates sellest, kui ma läksin taimetoidu peale üle, ma ei vajanud enam selliseid uinakuid, lõunapause, ma ei väsinud päeval ära, mu energiatase läks ülesse. Ja sellega seoses ka kogu elu kvaliteet. Ja kui me räägime liha kvaliteedist, mis sa tänapäeval saad, siis vaata palun mees, kust see liha tuleb. See tuleb farmidest. Need on lihatööstused. Kui mina kasvasin üles farmis, kus oli oma siga ja ma osalesin ka selle sea tapmise rituaalil, siis vähemalt me teadsime, kust see liha tuleb ja mis selle liha nimi on ja nii edasi. Tänapäeval need
loomad, kui neid saab veel loomadeks nimetada, on täis GMO-d ehk muundatud geneetikat. Nad söövad steroide täis toitu. Neile pannakse peale need antibiootikumid, et nad oleksid seal farmides terved. Nad ei näe päevavalgust, nad kasvavad selles kinnises ruumis. Neid toidetakse graanulitega, seda liha manipuleeritakse igal võimalikul viisil ja pärast arva ära, kes selle kõik endale saab. Sinu keha peab selle sama steroidide ja antibiootikumidega toime tulema. See käib nii kanaliha, sealiha, loomaliha kui kala kohta. Nii et kahjuks on see olukord väga kriitiline. Mõtle selle peale, kust sinu liha tuleb ennem, kui sa selle endale suu sisse pistad. Ehk et kokkuvõttes see liha söömine mõjutab otseselt sinu tervist. Sa pead vaatama, kui kaua sa tahad veel siin elada ja kui kvaliteetset elu. See on otseselt sinu tervisega seotud. Sinu vererõhk, sinu kolesterooli tase, infarktid on seotud otseselt liha söömisega. Vaata seda Game Changerit, seal on see kõik sees. Ja siis mis puudutab proteiine, meile kõigile räägitakse kogu aeg, et lihas on proteiinid. Taimetoitlased jäävad proteiinist ilma, et seda saab ainult lihast. Siis ma ütlen sulle, ma panen siia samma ühe loengu alla, kus sa näed, mis on tegelik proteiini allikas, kust see lihas tuleb. Lõpuks kogu energiaallikas algallikas on ikkagi taimed, sest et nemad suudavad fotosünteesida ja suudavad neid aminohappeid ja valke toota. Meie saame neid siis kas otse taimedel või loomatoidu kaudu. B12 vitamiiniga on sama lugu. Räägitakse, et seda saab ainult lihast ja maksast ja munadest. Siis ma ütlen sulle, kahjuks on olukord praegu selline, et B12 vitamiini puudus on nii taimetoitlastel kui lihasööjatel, sest et kust loomad seda B12 vitamiini saavad? Nad saavad seda sellest bakterist, mis on taimede, mis on rohu peal. Nüüd need loomad, kes rohtu enam ei söö, kes on graanuli toidu peal, nad ei näe ka seda sama bakterit ja neil on samamoodi B12 vitamiini puudulikkus nii nendel kanadel kui sigadel kui ülejäänud loomadel, keda sina sööd ja arvad, et sa saad seal B12 vitamiini. Kahjuks on ka sinul selle puudulikkus. Me kõik peame tarbima lisaks B12 vitamiini. Ja kokkuvõttes ma ütlen sulle sellist lihtsast asja. Mis on sinu ökojalajälg? Mis on sinu eluviisist tulenev jalajälg sellesse ökosüsteemi? Kui palju sa tegelikult oma liha tarbimisega toetad seda tööstust, seda liha tootmist, kuhu läheb kas üle 60% kogu meie viljast maailmas, mida muidu saaks pakkuda kõigile nagu inimestele ja riikidele toiduks. Ja kuidas see saastab meie puhast vett, kui palju läheb mage vett selle tootmisele. Kõik need asjad tee endale kodutöö selgeks ja siis tee otsus, millist eluviisi, millist keskkonda sa oma rahakotiga ja oma mao ja maksaga toetada soovid. Ning siis tule tagasi ja kirjuta mulle siia kommentaari, mis sa sellest arvad. Me võime selle üle vaielda, me võime teineteist selles kiita või toetada. See on meie valik. See on sinu valik, see on sinu tervis. Ma ei ütle, mis on hea, mis on halb. Ma räägin sulle sellest, kuidas mina seda elu näen ja elan. Aitäh sulle!